Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, hnub no ces kuv yuav los qhia ib thim nij ntawm SCMC hais tias lub sij hawm uas taj laj nws yuav piaj pees los yog tias nws yuav hloov pes trade kham khwb los yog kham loos na yom, es nws ho zoo li cas no ces los peb nkag siab na. Kuv yuav a thib npais luv kom peb txhua leej txhua tus nkag siab yooj yooj yim li ntawd xwb yom. SCMC no mas nws muaj kam thib uas xab lus thiab hais yom. Kuv yuav tsis siv nyob rau taj laj tiam sis kuv yuav siv nyob rau kam khij na. Ces yog li ntawd SCMC no mas peb yuav siv kam chart thiab box yom. Ces yog li ntawd ces kam trade no los nws yeej zoo ib yam nkaus. Lam caj nws xab lus tuaj mus yom, nws yuav los xab lus siab, xab hais siab, lus siab, hais siab. Lam caj nws zoo li no lawm no ces kab thib ib no no ces peb hais tias nws yog kam chart no na. Chart no mas nws yog hais tias nws xam maj muaj peev xwm mus dhau los yog tias mus dhau kiag tus las khas kheem hees zoo yam ntawd na. Ces ntawm no ces nws yog kam chart. Ces yog li ntawd box ne nws ho zoo li cas yom? Box no ces nws zoo yam no na. Yog tias nws rov qab mus lwm thib ob uas nws mus thab lub dhau plaws lawm ces qhov no ces lus Meskas lawv hais tias box yom, box, box khwb pais. Los yog hais tias BOS na yom. Lam caj nws zoo li no lawm no ces yog hais tias taj laj nqis los pais chart. Yog li ntawd feem ntau lawm neeg thiaj nyiam nyiam npais nyob rau AVG thiab ntawm kam box hais tias qhov no nws yog tus las khas kheem hees uas yuav ua rau taj laj khwb pais tau toj no na. Tiam sis nws yuav tsis 100 percent nyob rau tus las khas no. Yog tias peb tsis nkag siab peb tawm li no yaj diaus xwb ces peb tsis muaj kam lais ib hnub na. Yog li ntawd thaum nws yuav xiam khoov xab los chart pes kham loos nws zoo cas yom? Pwb, nqis los thab lub lawm, nce pais tsoo xab phais, nqis los toj, nce pais box, box li no dua. Ces yog li ntawd ces ntawm no ces lawv yuav muab ua hais tias kam chart no na, kam chart nyob rau tus las khas no, kam chart. Chart nyob rau qhov no. Ces nws rov qab los tus las khas qis dua ntawm no no ces lawv hais tias box lawm, BOS lawm, BOS. Ces yog hais tias nws rov qab los li no dua no ces txhais tau hais tias nws los box dua thiab, BOS. Ces khoov xab ntawm taj laj no mas nws yuav zoo ib yam li no feem ntau kiag na, tiam sis mas cuv kheem uas peb yuav tawm order no mas nws yuav muaj nyob rau hauv no. Tiam sis saib taj laj tus ceev thiab demand supply cuv kheem hees nyob rau cuv twg no na yom. Ces yog li ntawd ces thaum taj laj khoov xab nws zoo li no lawm no ces yog SCMC 100 percent lawm no na. SCMC no mas txhais tau hais tias nws yog ib thim nij uas trade ib yam laiv nyawj no na, zoo ib yam caub taj laj. Nws tsis yog trade zoo ib yam li cov neeg trade no na yom. Ces yog li ntawd, qhov uas ua rau taj laj xiam pes trade kham khwb, nws yog qhov ua rau taj laj xiam pes trade kham khwb, nws yog qhov uas ntawm no. Ua rau taj laj nws xiam pes trade kham loos, nws yog qhov ntawm no. Ces yog li ntawd thaum peb nkag siab tias qhov xiam khoov xab nyob rau cuv twg lawm no ces peb xam maj yuav khib laib tau hais tias peb yuav tawm order li cas no ne yom. Sib ntsib dua.